Vice President Laksen Marak, jakpatokatbo, io donga, chakatokbo. General Secretary Romulat Sangma, chakatokbo. Joint Secretary Raknang M Sangma. Organizing Secretary Rakseng R Marak. Da·alo anga uamangna angni namaskataniko on·a. Na·simang sakantina Nokgipa Isol patichina aro an·chingni ia All India Trinamool Congress tangbangchina pilakkon mitela.